Kwachaso kunja kuja tu kunja uku kuchitika zinthu zambiri. Aish guys, lero anthu ndodzidzimuka atangopita ku page ya National Publications Limited kumene akapeza headline ya front page imene ikuti Chakwera could face an impeachment. Impeachment ndiyoti chani? Impeachment imatanthauza kuti President Chakwera akhoza kuchosedwa kapena kukakamizidwa kutula pasi udindo. Imeneyi ndi mphamvuso imene idakhazikitsidwa ku America kumene president akapanda kukwanirisa kapena akamalephera kukwanirisa zofuna za anthu kapena dziko likamapanda kuyenda bwino, azipani zina amatha kukhala ndi mphamvu yomuchotsa mu office. So zimene ziso zitha kuchitika ku Malawi. Anthu zikuoneka kuti izizi zakomera. Anthu zikuoneka kuti zakomera foti kapita ku makomenti kukuoneka kuti anthu zimene zizi ndi zimene amadikira kuti amve. Foti kaona a Julius Kaujore aika comment yoti Lazarus Chakwera must be impeached before our country completely finished, that even the upcoming president will fail to reform it. But I don't think it is possible because this dude has bought his cabinet, judiciary, and some royal kings and other people. All these people are in his hands, even some greedy pastors. Zomugira wachilungamo. Akuti opposition parties must just time and do what opposition party did to unseat DPP. If this can't happen, the election will be rigged, and all will cry another 5 years. Later on in the this can't happen in Malawi. Our laws are to blame. Yeah. Rogers George, had it been Chakwera Chilima is alive, I could have supported the impeachment. Manganya, no way. Anthu enaso sakukondwera kuti a vice president athu ndi amanganya. Anthu zimene zikuoneka kuti sizikuwasangalatsa. A Joseph Mangani had impeached this dude before our country is left in tatters. Wow. Muliruzijewa. Jimmy, let they impeach him. This dude this lad has destroyed our country. This country has rotten to the walls. Chakwera and his men have destroyed this country. They have nothing to do to turn things around. This country is getting worse day by day. Chakwera is a cursed leader. Honestly, I feel sorry some people who are more poor than us and who sleep with hunger, saying Boma and Romweri. Wow, Achimwemwe Jackie. Good news to hear. The mood of the majority population of this country wants this crown out because there's nothing good about. He's a cursed leader. Watu onongera dziko Chakwera, and he has no clue how to turn things around. Running a government is indeed for big boys. Kuli makomenti ochuluka kumeneko omwe akukhala ngati kuti akusangalala ndi headline imeneyi. Koma funso nkumati kodi izizi ndi zotheka ku Malawi? Kodi mphamvu imeneyi ilipodi? Ndenanga zimenezi zidachitikapo? Ngati zidachitikapo, inuyo mukuona kuti this time around this could happen? Chifukwa tu aliyesa kufuna kukhala in power, everyone must smell some power. Ndipo mukakhala kutsogoloko mumadzimva kunena kuti inuyo ndi inuyo. Zonse zija zimene mmalonjeza nthawi imeneja zimakhala zapita. But this time around, let's see what will happen. Inuyo tangokhala ni pomwepo ndikumadikira chilichonse tikhale tukupanga pano kuti inuyo tikupanga post pano kuti inuyo muzikhala mukuchipanga follow. Komanso chachikulu tingothokoza kunena kuti inuyo munatipanga ife, munapanga channel chimenechi, munachikhulupirira ndikupanga subscribe. Pompano tikhalanso tikugawa ma gift osiyana-siyana pa channel chimenechi. Trust me,
ifeyo timapanga zimenezi ku Facebook kumataona kuti ku Facebook tili ndi anthu panoponso okwanira 600,000 ndiye tikufunanso ku YouTube kwathu chabwino kungofikako ka 50 or ka 10,000 pakali pano tili kutali kwambiri. Please amene simunapanga subscribe tapangani izi zitithandiza kuti community yathu izikula. Zikomo kwambiri.